Муха ду те хьан Къуръанца долу хьал? Хьайн дахарехь мацуза чекхдаьккхина хир ду ахь Къуръан? Баттахь мацуза дешало хьоьга Къуръан? Къуръанах генаваьллачарах ма хилалахь. Телефон чохь мел ца кӀордош дешарш доьшу ахь, газеташ, иштта цхьадолу дешарш, хьайн бохкуьйтуш болу хаамаш. Мел сатохало хьоьга телефонах генаваьлла, иштта цу чохь йолу программашех генаваьлла? Иштта ца хьийзий те хьан Къуръананна? Муха ду те хьан хьал Къуръанца? И Къуръан, ламаз дар а, марха кхабар а. Тахана хьо и жима волуш, хьайн жималлехь ницкъ кхочуш ахь и ца лелийча, маца лело воллу те хьо и? Ахь тахана хьайн жималлехь хӀокху динах пайда оьцуш ца хилча, маца эца воллу те хьо кху динах пайда? Деша Къуръан хьайн ницкъ ма-кхоччу. Тахана мел боккха аьтто бу Къуръан дешар де ахь. Телефонца дешало хьоьга, компьютер чохь дешало хьоьга. Иштта хьайн карахь хьаэцна хьо дӀасавоьдучу хенахь автобус тӀехь, машен чохь Къуръан деша ницкъ кхочу хьан. Хьо дӀавижале дийнахь 10 минотехь деший Къуръан деша гӀорта, хьайна цхьа хан тохий. ستحققها بإذنه. Ша тавфикъ далар лоьхуш верг мила велахь, АллахӀа цунна тавфикъ лур ду-кх, цунна ницкъ кхочуш дийр бу-кх АллахӀа.